Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'tan başka dost edinecek olsaydım Hazreti Ebu Bekir'i edinirdim sözünü nasıl anlayabiliriz? Bu konu üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından önceki son anlarını düşünelim. Peygamberimizin hayatından. Hazreti Ebu Bekir ağlıyor. Ağlama ya Ebu Bekir. Abdullah bin Mesud anlatıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Eğer yeryüzünde birini halil, dost edinecek olsaydım muhakkak ki Ebu Bekir'i dost edinirdim. Lakin arkadaşınız kendini kastediyor, Allah'ın dostudur. Müslim'de geçiyor bu ifade. Yine benzer manada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Şayet ben bir dost edinseydim Ebu Bekir'i dost edinirdim. Fakat o benim kardeşim ve arkadaşımdır. Bu arkadaşınızı Allah dost edinmiştir. Müslim 7'ye 108. Hiç kimse benim yanımda el açıklığı bakımından Ebu Bekir'den daha büyük değildir. O beni canı ve malı ile himaye etmiş ve bana kızını nikahlamıştır. Feyzül Kadir 54-11. Ey Ebu Bekir! Cenab-ı Allah sana en büyük rıdvanı vermiş. En büyük rıdvan nedir? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cenab-ı Hak mahlukat için umumi olarak tecelli eder. Halbuki senin için hususi olarak tecelli eder. Enes bin Malik'ten rivayet ediliyor. Demek ki Hazreti Ebu Bekir'in müstesna bir yeri var. Ayrı bir yer kaplamış Peygamberimizin aleminde. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Elindeki malında ve sohbetinde Ebu Kuhafe'nin oğlu Ebu Bekir'den daha çok bize ihsan eden bir kimse insanlar içinde yoktur. Eğer ben bir dost edinseydim Ebu Kuhafe'nin oğlunu dost edinirdim, yani Hazreti Ebu Bekir'i. Fakat sevgi ve iman kardeşliği vardır. Sizin arkadaşınız ben Allah Azze ve Celle'nin dostudur Ebu Mualla'dan. Bizde hiçbir kimsenin yaptığı yardım karşılıksız kalmamış, onu mükafatlandırmışızdır. Ebu Bekir müstesna. Zira onun bize bir ihsanı vardır ki kıyamet günü o iyiliğin karşılığını Cenab-ı Allah verecektir. Ebu Bekir'in malının bana verdiği faydayı asla hiç kimsenin malı vermemiştir. Eğer bir dost edinseydim Ebu Bekir'i dost edinirdim. Dikkat edin. Arkadaşınız Allah'ın dostudur Ebu Hureyre'den. Bir de Hazreti Ebu Bekir'in özel bir kapısı varmış. Yani Peygamberimizin devamlı açık tuttuğu Hazreti Ebu Bekir has olan, onun girebildiği bir kapı gibi düşünebiliriz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Ebu Bekir sizi kıldığı namaz ve tuttuğu oruçla geçmedi. Onun kalbine şu yerleşmiştir. Allah azı az olduğu için reddetmez. Çoğu da çok olduğu için kabul buyurmaz. O ancak ittika sahiplerinin yaptığını kabul buyurur. Yine buyurdular. Bugün bütün kapılar kapansın. Yalnız Ebu Bekir'in kapısı kalsın. Bunu da alimlerimiz şöyle tefsir ediyorlar. Peygamber Efendimizin mescidinin birçok kapısı vardı. Allah'ın Resulü son anlarında, hastalık anlarında bütün kapılarını kapatılıp Hazreti Ebu Bekir'e ait kapının açık bırakılmasını emretmiştir. Ve böyle bir günde bütün nispetlerin kapıları kapanır da Allah'a olan o muhabbet alakasının kapısı açık kalır. Allah'a götüren ve gayeye erdiren nispet de aşk ve muhabbetten geçiyor diyebiliriz. Evet, üstadımız lemalarda ne buyuruyor? Mesleğimiz haliliye olduğu için meşrebimiz hıllettir. Hıllet ise en yakın dost ve en fedakar arkadaş ve en güzel takdir edici yoldaş ve en civan mert kardeş olmak iktiza eder. Evet, halil hılletten gelir. Hıllet çok samimi dost,
en ince esrarını kendisiyle paylaştığımız arkadaşımız demektir. Muhabbetten farkı, yani biz sevdiğimizden farkı, onun başka kimseyle paylaşılmamış olmasıdır. Bazı alimlere göre ikisi de aynı manaya gelir. Diğer bir kısım alimlere göre halil, dost, kalbinde sadece dostuna ait sevgiyi taşıyan kimsedir. Habib ise bunu başkasıyla da paylaşabilir. Yani bunda da Nevevi'nin ilgili hadislerinin izahına bakılabilir. Buna göre hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu gelecek manaların altını çiziyor gibi düşünebiliriz. Birinci mana dikkat çekebileceğimiz, Resulullah'ın yanında Hazreti Ebubekir'in diğer bütün sahabelerden ve bütün ümmetten farklı bir yerinin olması. Böyle bir makama yükselmesinin sebebi ise sevgiden, muhabbetten ötede bir fedakarlık, bir civanmertlik, bir vefakarlık ve bir sadakat örneğini vermiş olmasıdır. İkinci altını çizebileceğimiz nokta da Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın dünyada Ebu Bekir de olsa hiç kimseyi gerçek dost, hakiki halil ve yüce arkadaş Refik-i Ala olan Rabbine dostlukta, hillette ortak etmemesidir. Çünkü onun halili her derdini kendisine açtığı, bütün sırlarını kendisiyle paylaştığı, bütün dertlerine çare olmasını istediği bir zattır ki o da ancak Rabbi Rahim'idir. Bir de üçüncü olarak şu manada düşünülebilir, farklı bir mana tabakası olabilir. Bazı alimlere göre insan kendine bir halil seçebilir. Yani sizin en yakın dostunuz ve en fedakar arkadaşınız ve en güzel takdir edici yoldaşınız ve en civanmert diye tanımladığınız bir kişi olabilir bu iman ve Kur'an davasında. Tabi dost istersen Allah yeter. Herkes dost olarak Allah'ın o dostluğunu, muhabbetini kazanmak için gayret ediyor. Ama bu gayret esnasında size var mı böyle en fedakar arkadaş olan, en güzel takdir edici yoldaş olan, en civanmert, vefakarlık, fedakarlık gösteren kişi var mıdır? İnşallah vardır ve bu insanların etrafında Allah için pervane olabilmek. Peygamberimizde de hususi bir durum var tabi. Allah onu halil seçiyor. Peygamberimizi o yüzden başkasını bir manada seçemiyor. Bazı kıymetli sözler ifade ediliyor. Tebessüm emniyetin anahtarıdır, ihsanın lambasıdır. Kişinin kelamı, aklının beyanı, faziletinin tercümanıdır. İnsanın doğruluğu faziletinin en açık delilidir. İstişarede doğru söyle ki rey doğru olsun. Dostuna dost ol ve cümle ashabını hukukta müsavi kıl. Ne söyleyeceğine ve ne zaman söyleyeceğine dikkat et. Kötü komşu sırları yayar, gizlilik perdelerini yıkar. Mazlumun bedduasından korkunuz. Sıdk, emanet, kizb, yani yalancılık hiyanettir. Hakkı tanıyanların kölesi ol. Zulüm ahdini bozmak ve hile kimde bulunursa zararı olduğu gibi kalsın, kendine dokunur. Verilen emaneti yerine getirmek en üstün doğruluktur. Hiyanet olarak da en başta yalan gelir. 3 şey vardır ki kimde bulunursa aleyhine döner. Zulüm, ahdi bozma, yalan. Öbür aleme geçmeden önce kendinize bir şey hazırlayınız ki oraya vardığınızda karşınıza çıksın. Ömrünü faydasız boş şeylerle geçiren tarlaya tohum ekme vaktini geçirir, hasat zamanında perişan olur. Haramı terk etmek, helali talep etmekten hayırlıdır. Allah'tan af ve afiyet, çünkü mümine İmandan sonra af ve afiyetten daha hayırlı bir şey verilmemiştir. Evet, şimdi düşünelim. Buradaki hadisin ifade ettiği manalarla ve üstadımızın da ifadesinde Risale-i Nur mesleğinin haliliye olması ve meşrebimizin de hıllet olması ve hıllet nedir? En yakın dost ve en fedakar arkadaş
ve en güzel takdir edici yoldaş ve en civanmert kardeş olabilir. Tabi 111 manasını düşünelim. Kendi bulunduğumuz belki bir beldede, belki uzaktan bazılarıyla telefonla veya sohbet şeklinde görüşüyoruz. Burada bu kriterlere uyabilecek, birbiriyle bu şekilde fedakarane, takdir edici yoldaş olarak, civanmert kardeş olarak bu iman ve Kur'an hizmetinde ilerlemeyi Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Vesselam.